Митын Дада зӕлдаг буц у, ног аз нӕм ӕрцӕудзӕн. Йӕ дзӕкъулмӕ нывналдзӕн, лӕвӕрттӕ нын скӕндзӕн. Йӕ арфӕтӕ уыдзысты, алчи дӕр нӕ 100 азы ӕнӕнизӕй фӕцӕрӕд. Бирӕ кӕстӕр нӕ хӕдзӕртты цъӕх арвы бын змӕлӕд. Аз-азмӕ нӕ бӕркӕдтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕм кӕной, бӕрӕгбонты чындзӕхсӕвты хӕларӕй хардз кӕм цӕуой. Нӕ фидӕн махӕн кӕстӕртӕ рӕсугъд цардӕй кӕм цӕрой, ахуыр куыстмӕ ӕнӕзивӕг, зӕрдӕрайӕ куыд тырной. Фыдӕлы фарн зӕххы фарн уа, мах сӕ цух куы нӕ уӕм, Ирыстоны нӕ фидӕнмӕ, аз-азмӕ кӕм цӕуӕм. Мӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, абон махӕн фадат нӕй, куыд ӕмбӕлы, афтӕ фембӕлӕм нӕ ног азыл. Мах абон сӕйрагдӕр тыхсӕм ууыл, цӕмӕй ног азыл фембӕлӕм нӕ низӕймӕ, нӕ мастӕй. Мӕл нӕ низӕймӕ, нӕ мастӕй кӕм фембӕлӕм, ацы хорзӕх уӕвӕд иууылдӕр. Сӕйрагдӕр уый у мӕ фыццагдӕр бахъахъхъӕнӕм нӕхи, мӕ нӕхӕйтты, нӕ хӕстӕджыты, цӕмӕй иннӕ азты ноджыдӕр хъӕлдзӕгӕй дӕр ӕмӕ сӕрыстырӕй дӕр сыл фембӕлӕм. Хай у мӕ хуыздӕр арфӕ сымахӕн. Уӕлдай арфӕ мӕ фӕнды зӕгъын абон уӕззаудӕр уавӕры сты нӕ дохтыртӕ. Мӕ сын уӕлдайдӕр мӕ сӕрӕй кувын. Уыдон цы уӕззаудзинад, цы хъазуатон тыхы бацыдысты, мӕ афтӕ комкоммӕ зӕгъгӕ, ӕхсӕвӕй-бонӕй уым сты ӕмӕ сӕ тыхтӕ дӕр мӕ сӕ зонд дӕр фӕстӕдӕр нӕ уадзынц ӕмӕ хъазуатон тых кӕнынц ацы уӕззау низимӕ. Хуыцау сын баарфӕ кӕнӕд мӕ нӕнизӕй, нӕ мастӕй, сӕ бинонтыл кӕм ӕмбӕлой, мӕ нӕхи Ирыстоны адӕмыл дӕр афтӕ ахӕм арфӕ цӕуӕд.